May Edochie wholeheartedly dash Yul Edochie to Judy Austin, and she never looked back. Such a generous queen. She is the real MVP. Yes, so na im make say Yo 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 wan cry. Queen May is such a generous giver. She gave Yo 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 to Judy Austin and moved on with class, and she never looked back. If una know now, make una come, make we start this story. Hey, hey. Yes, so my correct, correct people, he that sleep with an itchy anus will wake up with a smelling fingers. If you know, you know. Una see Yo Yo Yo. Yo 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 don dey use style dey shade Queen May. Im mind now be say Queen May get money, Queen May no give her. Givers never lack. Give genuinely from your heart. Give to help, don't give to be praised. So Yo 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 now is saying that the help that Queen May help people during her birthday, that is eye service. Una dey see matter. When I dey tell una say on the kumkum, this Yo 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 no get sense. Una go feel say we dey jealous am. Why we go wan jealous am, for goodness sake? Person wey no get akonuche, no get akonuche, and that is on period, people. So as it is right now, Yo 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 say that Queen May giving, that it's nothing. That Queen May giving is somehow, that Queen May did not give from her heart. Omo, laugh dey laugh me. Queen May no give from her heart. You that you went to the village and you gave children only Coca-Cola and Mirinda. You post it all over everywhere. Now e don reach Queen May time, una wan kpai on top Queen May matter. Queen May give from her heart because the people receive from their heart. People are hungry. So if you see anybody wey give you food now, no come dey say the person no give from the heart. Over heart sef dey worry the person. If you know, you know. My brothers, my sister, no be small matter. No be small matter. Yo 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 just dey run kitikiti, dey run katakata, no fit drink water, chop cup. All because why? Queen May is making progress. Omo, this Queen May progress dey pain plenty people. Yo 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 number one. That is because where they kept Queen May, Queen May left that place. Because in Yo Yo Yo's mind, yes, in Yo Yo Yo's mind, Queen May will go and be bringing people to come and beg him. Queen May will be rushing him. Queen May will be bringing people all over the world to come and beg him. But he realized that Queen May does not give a shit. Yo Yo Yo, you that you promise somebody something you will not give. So it's not a crime. See, jealousy no pass like this, or witchcraft no pass like this. Make una leave matter. Jealousy no pass like this, witchcraft no pass like this. What I will tell everybody that if your ex leave you, please, I use God name to beg you, let them no come and meet you the same way they left you. And that is what Yo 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 cannot take as it is like this. Because where he left Queen May was not the same place he came back to meet Queen May. He came back and Queen May is now in another level. And he cannot take it. He cannot understand why Queen May should be making progress, why Queen May should be going forward. Let God take the praise. If we all give, everybody get it. If we all want to take, nobody gets. Stop give, never stop giving. What is that? What is that? Just as Queen May wholeheartedly dash you Judy Ekwensu and never look back. Such a generous queen. She is a real queen from our hearts. Yes. You are trying to shade Queen May that gave so much to women from her foundation. Let her be praised. We will praise her whether you like it or not. Whether she give genuinely, e no concern you. You that gave children one Fanta and still posted it 1 million times, nko. What is that? May Edochie is such a generous giver. She give you to Judy Austin and move on with the more and class. I can imagine May giving a husband out. Say, what kind of giver do you have more than that? Omo, Queen May, you too much, oh. Now you just dey give these people headache, left, right, and center. They did not see this coming. God bless May Edochie for giving to those widows on her birthday. She will never lack. Thank you for letting Queen May go. Yo Yo Yo, thank you, oh, thank you. Hey, hey, hey. Yo, why not leave Queen May alone? The woman don't even shade you in any way. She is always minding her business, but you choose to monitor her. Always monitor Queen May. If Queen May do like this, e go dey pain you. Ah, ah. Hey, hey. He is shading Queen May, oh, because of the things Queen May did in her birthday. He's paining Yo Yo Yo. Yo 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 was thinking that Queen May would have given him the money. Honestly, this guy need to focus on his newly found happiness, oh, and leave Queen May alone, because what is it? What is it? Ah, ah. Yo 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 is a wicked dodo man, oh. But he's paying for his sins already. I hear sometimes he hide inside the toilet to receive call so that the strange woman who shoot him, if you know, you know. Which punishment is bigger than that shame? In your own house, you'll be hiding. Honestly, his heartbreak is dark, and his heart is very, very dark. And Juju Ekwensu does not give him peace, because what manner of Ekwensu is this? You have been preaching giving, giving, giving. Leave it and move on. What is your problem? Did you see how he twisted it in this time? He twisted it so that we will not say, "No, it's not Queen May." We know it's Queen May. Yo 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 cannot move on. His life just depends on Queen May, and that is on period. Yo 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 has been following Queen May up and down to see what Queen May has moved on. Na ment dey worry Yo Yo Yo, abi na wetin be this? You that gather little children and you shared Ribena and Cabin biscuits, and you were using it to show everybody in the face. Now you're coming to say, "Well, what a black face see, a dark should not see." What is that? When you're done writing, go back to your bottle where they cover you. Go back there and stay there, because I don't understand. CEO wey no get head. May has given you heartbreak, oh, heartbreak. May gave from her heart. May gave to widows, and she still gives. What is Judy Ekwensu to give? And May Edochie still gave Judy Ekwensu you. So wetin she wan do pass this one? Wetin she wan do pass this one? Iberiberism. You that gather kids in the village with five miserable biscuits. Yo Yo Yo, rest, rest. At least May is giving and we are seeing. You wey dey talk, which time do you want to begin to give? Look at Judy Austin that need food. You couldn't even feed her. You're coming to online to throw Queen May. Imagine the nonsense. May gave you Judy Austin on wholesale. Hope Judy is enjoying the salad she taught May how to eat. Nonsense. Yul Edochie, the way Judy Austin is very generous with her kpekus, giving different men pikin dem. She gave generously to Chike. She gave generously to Mr. Obaze. She gave kpekus generally to everybody in the movie industry. We already know say na Judy Austin dey write this thing. Judy Austin, envy and jealousy go kpai you. Shebi you don collect husband. Move on. Move on with your finish man. Stop it. See, the person wey God don bless, no man fit curse, and that is on problem. Judy Ekwensu, why? Why? Look at Yo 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 and Judy Austin that starve a grown-up man. You are here preaching about giving. Is it not the height of iberiberism? Eh? When they say giving, Yo Yo Yo, they don't mean married people sharing themselves with us outsiders. They say give material things, emotional things, financial support, not your body. Go and tell that to Judy Austin so that they go know wetin e mean by to give. Eh? Omo, no be small thing o. Una see say Judy Austin don post. Ever since Queen May do birthday, they say Judy Austin don dey cry. She dey cry because that birthday she never still get over am. You never see anything o. You go cry till you go come out come confess. When you go confess, you no go understand. Ah ah. You that hunger nearly kpai your PA for your house. You are talking about givers. Givers never lack. You will just wake up and tap and type nonsense. Judy came from a poor background and she thought Yul has power, and unfortunately, Yul doesn't have money. And he was only spending Queen May's money. Na now hungry go kpai una. Na now una go know say hungry no be una mate. Na now una go know say hungry no be una mate. People comot hand for Judy Austin and Yo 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 business o. Those people dem bad. The way you gave yourself to Isi Mili, abi? Givers never lack. Judy Zukwanike, you and Yo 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 should just go and wash plate because I no even understand. My brothers, my sister, make una live this life. Una see this life, eh? Live am. You could not give your personal assistant mere food and you are here preaching nonsense. Start with yourself, then we go know where to answer you. But for now, there is no need. My brothers, my sisters, oh, no be small matter o. Yo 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 will come and be saying what he cannot preaching. Yo Yo Yo, relax your life. Jagaban will fix it for you. You that gave children Fanta and biscuit, you are here talking. You that you cannot pay your debt, how can you give? Yo Yo Yo, you are still owing Judy Martins and Sarah Martins 50K up to today. You want people to have a different narrative about Queen May. You're a very wicked man. You are very, very wicked. When Queen May celebrated her birthday last 2 years ago, you were there. You even tell people that is what Queen May do, that Queen May like giving. Oga, what is that? Is it because she did not recognize you now? You're coming to say she did not give well. Ara na gbandiara, amo bingo. My people, see una later now. Una bye bye.